Дораволорун сака сере информационный бери кунискута харитин корегот бери ни Евгений Тойтонов идебин. Магнайкл гастык сурин сонунтан. Барабыдылства селектаде муньягар келер кыстык кабелемне ни хамытын жүллестілер. Амбаран юндугар алтта бағына қағайыстыва оғыру отағын үйнерер. Білу лұғығар оғынан ты тренера Егор Соловьев спортсменары жарықтыр условия соғ болан тергенігер әртиер. Нюрбалу хугар бүгінгі күн тұрғынан күндәді чуука аруанына хорулан електергер офсайы биохан гектары инақсерге үс айыр бағары тұрар. Маны тағынан 9 термоточка белетінер. Бу 9 точка нехеленеға иттен экономика бейектергер күттал суахабатынан себәстен республика тағы ұқсаллақ бұғы майғы қамығетін бағарытынан уоту мұрору барбат үйәттен кәтән көрілер. Онтан белетін біт бағардарға уоту тары үлі күске барар манна ұлақтауқ нехеленне Нюрбатағы лесхоз, якут лес ресурс, авиаделене үлі Манантахана Лыхтар Улустартан Эмие Улелехеллер. Роспотребнадзор Нюрбатага Златан Улехеттерен Нехеленилях Пуннарга Бахар Буротун Анализ Тылдар. Кехидроветгар Джайны Оңорон Септях Мумутур Керчи Кехеллелик Кинемид Балыхолох Тохтора Медицинской Маска Кетерга Итенне Тахарджа Тюхе Кылларнан Ағаяқтык Сылджарга Сюбелир. Белинги Тургуна Нехеленияға Куттал Суахабад. Лесной пожар номер 39 Кубдарден Кюндяде Нигелеген Тан Отучек Ремидер Дагергавар он на лесной пожар номер 40 Тен Чукарга Угумда Дагергавар. Муман на он бирун тара велия сохраната, он вилю авелия сохраната, он на он тет федеральный резервалар улели хиджалар, он на местное население тан агаски улели хиджар. Муман на техника радиоагоник МТЗ-агоники единица съемкости улелир вон на БИУАС машина. Вон на угроза населенному пункту гох, то естественно переграда ларбаллар конак чанден юрах вон на унара угом до четвербараганан уже мин полоса тарданар пожарный разрыв тарданар мордулар он угроза гох. Вон на хорулагавар лесной пожар номер 22 авиационная зона контроля вон на Авиалий сахарана Танхюрбетет Федеральный резерв Улилир, он тет Нюрбатага Авиалий сахарана филиала, он агус местное население, тогус гау якут лес ресурс Нюрбатага филиала. Ман техника вот имя МТЗ агоники тракторик единица, УАЗик единица, он да бяга юга блютары гау якут лес ресурс филиалы тан агромаш тен гусеничный тракторик тивит. Барбадылство селекторной муньягар келер кыстык кабелемнени қамытын жүлестілер. Кепсетиге бүгінгі күн тұрғынан бұлын ұлығыттан ұраты бары райондар кыстык кабелемнер денеттілер. Масынынан опсай 637 тұхынча тонна тағас тейлі біт бұтыр орылуыт бұлан 105 бірғына. Онтан ұнан тейге бұлан намыт 542 тұхынча тоннаттан 360 тұхынча тонна сөйкемет, 313 тұхынча тонна терділі біт. Мұлан бұғытнан бұсылға офсай тұрдың сәтті қочолынайы өрмейін өктірі. Олы хигар 5 қочолынайы ғас етімігер көхір өктірі. Жекергенге сударыстыва юбилей бұйылғыттан өсе кейін қабандында. Ол күрдігі 2019 сылға оғылымы тұғыларға республикаттан көрілер социалны юбилдер білдер дәділер. Чопчулан әттіққа бұйыл бастығы күрәчанлары күнсерін көрбіт әбетер итіл бұтығылға. Оғы тейінен олару алын кәмейін 2 бүк кәмейді дәқсуматы адырыстанар. Аны туран кергенділер 2 соғылымдықтырына федеральны ие қапыталықтан отут бірғынын ұлар болулар. Үйіс онына 10-тан әлбі қоғыламуд бейтер ителбі бұд декергеттерге социалны түлі бір кәмейе әмейе ұлатта. Білетер болаққа республика өрінен білінгеті түгінча 200 ғылға итінлік көмі берілінді. Бастықы оғы түрі өтіғіне иті ұлаққа бірді бірілер көмі отут үст түгінча ағыс мәе 12 сол қой болар. Икі соғы түрі өтіғіне иті ұлаққа ия қапыталын отут бірғыны ғардылы. Олы бітер сүйс отут 5 түгінча 9 мәе қатты қой көтәңнәр. Үхіз онтан келер оғытыр өтіғіне иті ұллаққа үйдағы түлі бір оғы үс сағын толырдылы 16 тұхынша 9 мүхі қалтты соққы бай болар. Оны тағынан ипотекалақ жұңы 205 тұхыншаға дейе өлілен әбетер толыру естерін сабынықтырын сөп. Ресторанға клиенттері күтті үлі, онын общественной халығы тәрейі ба простырын бүгін жоқ құскайға ұрталар. Кейін қорыққа 5 күнне ақ үхіз республикатағы ғаты әрген тәрлітелерін онына
общественная галагатерия форма сагланда. Терехин программа такен кытачылар омук жонун улагаларга тух саңайыр дебил барын. Санитарны ондан налог бербергетин кайдағы ытыры білсектері. Конференция гардеттен сагланна предпринимательство министрі Ирина Высокий хаты эрген асуэль хайсхатынан бастың улагеттерін аградылата. Онна букерин саха сергеттетим нәхтик сайдан херин белетан етті. Бүгінгі форумға бейхе семинар бұхытына нәрі болбаққа, ағас кәпсети бұхытына нағығы, манына бейхе эксперттер кәлінер чуалан бейге урбаниттар бұтын, атыргенгі үлілер урбаниттар бұтын туқ вопростырдың ағына вопростырға ағас кәпсети, онына әппеттері тұта бейректері ден ғана бұт, олынына бейхе налоговай службы коллега Роспотребнадзор, Россельхознадзор, ветеринарный служба, онына экология, министерство ретен эмие представителдер келендер туаганнах бу просторга хуруйдарын бериктере. Амма районугор огурота ханиюнлерер алта бахана кахайстуа бар. Балартан бий дестелигер бехе сылын терилленлелер кенчари бахана кахайстуага бихеге улустага устар белахпит. Элдитата. Василий Харитонов салаячылах кенчари бахана кахайстуа байылгы сылга 1 гектариян нахсерге хаппыстаны, 3 гектарга хортопую, ону тенге моркову сүбөкілені үйнерен оларар. Кахайсту терилегаттан сылын ая скола оларын көмек алан үлелетер. Уверяю, коммерческие тюрьмы начнут саскую улетигер, или свободные от учебы время день тугунан келеннер улеленнер, эми хатчелер ачлер онна бу саингет тугер, хубитиене нханду кулахана хуа, олихем балаб саингет тур бести, ардгар онну оно уламут уйга биригану куламут улелет ачбит. Манна олар улелях болу кинненге договор түрсен хамна сахсалар. Оголорго беге бу занята эттүттен доллар быхытынан материальная поддержка көрүлдүлөр. Ол материальная поддержка кинерге избер кинешкалар эбетер карташкаларгар кирер. Оны таханан бу үйлөнө терияче арбададачылар бейлерге бейлере оголорго доллар быхытынан кем кайда үлөбүтүнөн кашас үлөбүтүнөн көрөндөр камдахын төлөдүлөр. Тыга истибатыгар оттон бу камдаха таханан натура платынан берилдилер. Күхүн оголор огуруу тахын коттоска капыста, морков, үлестеннер, эми жедереге дигендер, жондорун өрдөлдөр. Онан тон оголор билин өйдөн баглаа ого үрдө албак болла. Ол кынан баран боллаган аттон беге арбадада келлер бөт кома жок хин катчы үп көрүмчүгүнан дугаба түхөтте сеэтче оголор кытта дугаба түхөрсер арбадада келлер сыллата агыян хелдер. Харитоновтар сезонга 5 ардыгар 10-ону ылан үлелетеллер. Билигин кинилерге 4 жөгөлү кыргыттар үлөгө кирен көмө боласыл жаллар. Капуста тяпкала пытамыстан, оттон бул сысыр астыга жебит. Сүйүклө. Онда тугуна чыгыт эсе. Эбет тибет, хүрлө чыгыт онда көлгө. Ону кантан истен билен мандык албекеди. Миха мамам бите, онун мамам бете хааны менен эле жебит. Билигин хаастыбага өлгүм үйүнүнү ылар туугар күүстө хуле саамай үгене. Онуха манна оголор күүс көмө или атах болаллар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, СХ телевидениете, Амма. Кинкорат Шорс көлігер бар экологический парката 2 саңа көтерденді. Бүгін өрілі бұғығамайгыға көлге 2 қаракубаны ұттылар. Мұрайық аптыра Юрий Борисовелерінен кені бұ көтердері зоопаркыға ағылын бағарбыта ұраппыт. Оны бұйыл спонсордар көмелерінен Москватағы питомниктан атылыған ұлбыт. Мұнысырға Шорс көлігер 10 күху 6 сере 10 2 үрін қағы ұттылар. Тәриятшілер белетейлерінен экопарканы күнге төс үйчіке кейкелен көрін барар. Он раз декоративный кустар калдыбыт, пеганка ден, мандаринка ден, каролинка ден, он тен огар ден кустар, он таханан алта хас, сере хаха калдыбыт, еке хастыр, он еке лыглыя хаха калдыбыт, он хамы главны тол хара кубалдыра калдыбыт, хара кубалдыра мену каттын ұттым, мандык ағалы ұқым бағарар етем, онан деп бүгін мештам толды дек ханады, онан үйрі көте хайдеуін, онан тұбу бүгін күтті бүгін үйрі үлесті кіл бүйденгі барларға мұханды мақтанамын, өлбе қи келен барды, онны төсі де, мандык әлектірі, онны мандан бұл бейі экопарка бұт ұттын, бұл көрі дейді мен жоң хыңен артуға болды ден, болды, онны өсі де хайты тұру ден әрінемін.
Ойур бизонун сага селин кыхыл кинеге тегер келдердилер. Бутухунан республика бахалыгын онна бір бытылыстуатын прес улыспата эхетнерді. Көңілгі ұтылыбыт бизонлары бар каньердартан көміскүр туғынан вопрос ескүр. Мантан сеттерен бизонлары седектик көстер онна сүйтан қалар тұрқтақ кылырық саныргар келдерер тоғастақ ден экология министері Сахамина Фанасиев әтті. Кені білі тәбітінен сине айылға паркатын сергер отугар кылыры соқон бұғытна қарыстығылар, онтан атын сердерге көңір сылджар бизонларға құтталу ескүр. Білі тән әттіққа Анбастан республикаға 30 бизону Канададтан 2-6 сылға қалбыттыра. Күн бүгін кенелер ақсаныра 212 төбеға тәнәсті. Бүлігілуғығығар спорт оғынан ұтығы көріңгі бөтін әлігіттен сағаламыта. Ол құрдық тренер Егор Соловьев жарықтыр спортсменнара кылғас кәмігігер үрдік көдірілері хетестілер. Оны оған әлігі спорт зал суыға үліне тақтыр. Олды болылар жарық тоқтабад, күн бүгін тренер спортсменнары тергенігер әртер. Сихили Александра Хабычарова білімін әбет материалғар көрі. Оногостор кетелдер сыйлы табачу хеллер ретикурдык сылтан орду кереке мехикер жарыктамыт Наташа Трофимова көрдірүйте үчігей спорт мастергар кандидатка тие үйінне. Бастан күрдігар қатар әтім. Антон, хен ұтанистаққына уже чепчайын ер көрді. Байыл первіства Россия алушты көрдікі барған жүрдім. Онында көміс норматын талар бұдым. Онында дашы бұйырақпен бұтырам баран бағынан жарқындықпын бағырамын. Бәтің нәхілегер спортивіне сала қағызда сылын сабылдан тұрар, онын бұны хілек ұлық тоқтыры спордынан жарықтан аларғар ұрқаттары көрсөлдер. Ол күрдің бағыла ақтар бір емелен осқолағы әрчеділелдер бұ үйері қарекемегер. Онтон ұқчуттар жарықтарын тоқтап баттыр білігін тренер Егор Соловьев тергенігер ғылжалылар. Екі спорт мастері, оның әтті арасы спорт мастері кандидаты етілден тағыстылар. Аммаға спортивді ойын ұрғыттан әлі бет, оның мен сетейлер дәк бет. Оның командандан, мейіз команда 200 месте болды бет, оның бәлі Лентина Елдекимов бет. 100 месте әді кесті. 9 клағы бітер біт Багдан Чиряев қазда сыллақ сыралақ үлетін түміге кені күн бүгін Саха Селин Сүймерден біт қамандатын чилиене. Ол күрдік келер ұйғатшы тағы болуқтақ ұқчыттар Россия тағы чемпионаттыры ғар білімненер мастер норматын толыр ордуы бұланнанар. Бұл ғорға баран тұттасығын, онтын олы сүйерін. Олыған күріқтайлерге бұлырын Толар бұдым, саз күріңі ұлыштайын көріққа, мұны өмейден дистанция, мұны әттіғын, алтығын, бейғын, отыт метр әдім. Бүлі ұлығығар ұғынан ұты федерация табия сылсы бұрытшы бастыңынан аттанына көрдірі үчігей сетігі келе тұрар. Ондан бұбары да білден тұрар, қырата суақ үләттен тақсар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Бұл жастағы сақалы сонымы дейтініне кетенге болын көрсек қадеді.